Noj qab nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws. Hnub no kuv yuav coj nej mus saib txog cov ntsuag nyuj uas kub zoo. Ua ntej no yog tias nej tsoom phooj ywg nej xav tau ib tug nyuj txawj los yog tias nej xav nrhiav nyuj no, kuv yuav coj nej mus saib txhua txhua tus ntsuag nyuj uas zoo nkauj thiab txawj kub kawg nkaus. Yog li ntawd thov caw tsoom niam tsoom txiv sawv daws yog nej tau los saib kuv daim video no lawm nco ntsoov nias like thiab share rau kuv thiab nco ntsoov nias kos tiv tas no rau kuv. Thaum ntawd kuv tso cov ntsuag nyuj txawj txawj nej thiaj li yog tus xub pom thiab nej hu xov tooj tuaj rau kuv tau, kuv tus xov tooj nyob rau qhov no. Kuv tuaj yeem coj nej mus nrhiav kom tau raws li nej sib xav. Tam sim no wb tseem tab tom sawv kev tuaj mus saib lawv cov me nyuam ntsuag nyuj sib nraus nyob rau lawv lub zos Hmoob Lauj Cuab na. Lub zos no lawv hu ua zos Hmoob Lauj Cuab no na, txoj kev no mus rau pem lub zos Hmoob Lauj Cuab. Wb tseem tab tom sawv kev tuaj mus na, ib tsoom phooj ywg sawv daws npaj siab na, seb peb mus saib lawv cov me nyuam ntsuag nyuj seb zoo li cas na. Txoj kev no yog txoj wb yuav pais los pem lawv lub zos Hmoob Lauj Cuab no na. Nyob pem cov me nyuam roob dub dub pw pem los xaus nkaus rau hauv ces txog ntawm no na. Pab mam li ntawm 25 nas this xwb ces wb txog lawm. Sawv daws npaj siab na, ib tsoom phooj ywg, peb cov me nyuam nyuj sib nraus na. Hmoob Lauj Cuab qhov no los yog lub zos Qab Tsuas Tsov lawm. Tam sim no lawv tseem npaj yuav tso Neej Vam Muas tus nyuj no rau wb saib na. Tus nyuj no yog Neej Vam Muas tus na, nyob rau lub nkuaj pem no na. Nyob hauv no na, nyob hauv no loj tas zog thiab kub zoo tas zog ib tsoom phooj ywg sawv daws. Peb npaj saib seb zoo li cas na, tab tom yuav tso tam sim no. Sawv daws npaj siab saib na, tam sim no tab tom tso kiag tus nyuj no rau peb sawv daws saib. Tus nyuj no yeej yog ib tug nyuj loj thwb nrab lawm thiab no na. Kub los yeej zoo kawg, sawv daws npaj siab saib na ib tsoom phooj ywg na. Tus nyuj no yeej nrau txawj tas zog thiab na, tsoom phooj ywg na. Sawv daws sim saib seb cov nyuj zoo nraug pais kev saib xwb los yeej zoo li na. Zoo nkauj tas zog. Zoo nkauj kawg li na tus no na. Tus no yog Neej Vam Muas tus nyob rau ntawm lub zos Hmoob Lauj Cuab na, Qab Tsuas Tsov. Zoo nkauj tshaj plaws tsoom phooj ywg. Saib nyuj si xwb, mus pem lawv los los tsev. Zoo nkauj tag zog na. Tus no lawv yeej puav leej coj mus nrau nrau rau qhov txhia qhov chaw, nrau rau sab Pham Kheb, rau company Noom Hej, puav leej mus tag nrho na tus nyuj no na. Zoo nkauj kawg li lawm. Zoo nkauj tshaj plaws li na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb cov nyiam nyiam nyuj ces hais txog nyuj sib nraus xwb ces leej twg los yeej xav saib ib yam nkaus. Yog hais tias hnov kiag tias lawv tso nyuj sib nraus qhov no rau nim no puag tid los deb npaum li cas los peb yeej mus saib kom tau li. Yog peb nyiam nyuj sib nraus lawm na. Yog tus tsis nyiam saib nyuj sib nraus lawv kuj nim no lawv txawm tso nyuj sib nraus qhov twg txawm hnov los lawv yeej tsis mus na, tab sis peb cov nyiam nyuj sib nraus lawm ces hnov kiag tias lawv tso nyuj sib nraus pab mam li kaum tawm lav mus rau xya yim lav xwb ces peb ces yeej mus kom txog tej zaum mas 100 lav rau qhov no puag Phoos Xab Vam peb tseem yuav mus. Zoo nkauj tshaj plaws na. Lub yim ntawm duav kuj nyob thaj tsam ib dos rau pem rov qab ntov. Yim pob ntseg, tus no yim pob ntseg, ob sab qaum pob ntseg muaj yim tag nrho si na. Lub yim xwb qwb los yeej nyob kiag ntawm txoj hlua xwb. Lub yim pliaj nyob kiag puag saum nkhib kub yuav luag nto saum nkhib kub saum na. Zoo nkauj tshaj plaws na ib tsoom phooj ywg na. Leej twg ho txaus siab thiab ho nyiam los hu xov tooj tuaj rau kuv, kuv mam li coj tuaj saib los tau na. Mam tuaj nrog tus tswv tham. Hnub no kuv tuaj ho tsis ntsib tus tswv lawm, tus tswv tseem ho mus me ntsis hauj lwm lawm, kuj yog tshuav poj niam me nyuam nyob hauv tsev tso rau kuv saib xwb. Kuv nim no kuj tsis tau nrog tus tswv tham seb ho yuav muag li cas los ho pom yuav muag thiab. Tab sis mas kuv thaij tus nyuj li no rau peb sawv daws saib, leej twg ho txaus siab tuaj, kuv mam li coj tuaj saib na, mam coj tuaj nrog tus tswv tham na. Vim rau qhov tias yeej hnov tias tus nyuj no los yeej txawj kub thiab yeej nrau raug raug, nim no kub puav lawm thiab, kuv thiaj li txhob txwm tuaj saib tus nyuj no, tuaj thaij tus nyuj no rau nej sawv daws saib xwb. Rau tes rau taw los yeej zoo tas zog. Zoo nkauj tshaj plaws lawm ib tsoom phooj ywg. Tus no yog kab muas nyob rau lub zos Qab Tsua Tsov no ib yam nkaus tus thiab, los yog lub zos Hmoob Lauj Cuab. Tus no tseem yog me nyuam nyuj xwb. Kub zoo tas zog thiab cov me nyuam nyuj no, yeej tib co nyuj sib nraus, xeb nyuj sib nraus kub zoo xwb. Tus no kub txi tshaj na tus no, kub zoo kawg li thiab kub tau zog tshaj plaws, kuj tsis cawm heev thiab tab tom zoo nrau xwb. Leej twg sawv daws nyiam cov me nyuam nyuj no los puav leej tuaj, kuv mam li coj tuaj saib na. Cov me nyuam nyuj kub zoo na. Tus no yeej tsis tau kaw li na, tus no tseem lab tom hav nyom no xwb na. Tab sis kub zoo tshaj plaws li thiab. Zoo nkauj kawg li na tsoom phooj ywg na. Leej twg txaus siab thiab ho nyiam cov, ho tsis tau, nim no ho tsis yuav cov uas twb rau nrau lawm los ho tseem xav yuav cov me, mam li coj mus nrov koob nrov npe ntawm yus los puav leej tuaj nug kuv, kuv mam li coj tuaj saib cov me nyuam nyuj no. Cov no yeej tsis tau nrau kiag li na, tseem lab tom hav nyom xwb, tab sis mas kub zoo tshaj plaws li. Tus no los yeej nto nto los yeej ntxim yuav loj tsawv thiab ntag na. Thaj tsam li thwb nrab kiag lawm ntag na, thwb no zoo nkauj kawg li. Ib tsoom phooj ywg sawv daws kav tsij npaj siab na. Leej twg nyiam kav tsij hu nug kuv tau los yog tuaj tham kuv, kuv mam li coj nws tuaj saib thiab los yog tuaj nrog cov tswv tham. Zoo nkauj kawg na ib tsoom phooj ywg na. Tus no tes taw los pham kawg li na tus no na. Zoo nkauj kawg li na. Me nyuam nyuj tus tswv me no nej pom nej yeej tsis nyiam na, nej yeej xav tias xyov puas zoo, tab sis thaum twg uas nws tiav kiag txiv nyuj nej muab coj mus pub kiag kom ua caj dab txheem nrees ces thaum ntawd ces nej yuav tsum pom qhov zoo xwb li. Zoo nkauj tshaj plaws lawm. Tus no los puav leej yog Neej Vam tus thiab. Neej Vam kuj yog muaj ob tug na, ib tug txho tus dub na. Tus no los, tus no ntshe tseem loj zog tus txho na tus no. Lub duav pab mas 1 mev 10, lub tsos, ho lub duav pab mas li ntawm 90 xas na, qhov ntev. Tus nyuj no siab kab tias tej zaum yuav siab thaj tsam 1 mev 10 mus rau 1 mev 15. Tsis tau thej tab sis kuv yeej kha thej daim cov nyuj pab mas li no xwb ces kuv pab mas yeej tsis tshaj tsis luv li na. Yuav tsum nim no poob los poob xas puav, tshaj los tshaj xas puav xwb. Kuv tus kha thej nyuj los lawm. Taub hau zoo tshaj plaws li, thwb nyuj taub hau nim no txhwj txhwj li no mas nrau thiaj li nim no nyiam nrau heev na thiab thiaj li nrau siab loj nteev los yog nrau liam na. Ib tsoom phooj ywg na, tus no los yeej tseem nyuam qhuav muab coj los pub no xwb, tus nyuj tseem mos yeej tsis tau kho kub kiag li. Lub yim pliaj yeej nyob kiag puag saum yus luag nto saum pliaj saud. Tus no nkauj tas zog na tus no. Lub yim puav los yeej puav leej nyob tod tab sis tus nyuj ho nyob tsis tshwm es mus thaij tsis laib lub yim yeej zoo kawg li thiab. Ua yim xwb yeej zoo kawg, rau tes rau taw los zoo tshaj plaws thiab. Lub yim nyob kiag qhov no na, ib dos rau pem qab ntsos no xwb thiab. Yim pob ntseg lawv yeej zoo ib yam nkaus. Ob sab puav leej muaj yim tag nrho xwb na. Zoo nkauj tshaj li ib tsoom phooj ywg. No yeej zoo tas zog li, nyuj xwb ces zoo tiag tiag li na. Tus no tsis yog me na, tus no loj na. Nrob los poob qis tas zog. Ob tog sib luag thiab. Zoo nkauj kawg li na tsoom phooj ywg na.